Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Waalaikumsalam warahmatullahi siang Bu Eka. wabarakatuh. Saya mendengar kemarin katanya sakit ya. Yang sakit Iya, apanya? Terus solusinya eh, gimana? Coba deh cerita untuk teman-teman semuanya. kemarin itu saya itu sakitnya itu sebenarnya setahu saya kan batuk-batuk nggak pernah berhenti itu kalau batuk itu Nah, kalau terus? nggak diminuman itu kan nggak pernah berhenti terus saya kan Hmm, periksa di puskesmas Piro Brajan terus ya. didiagnosa itu paru-paru terus saya Hmm, minta rujukan untuk rongsen nggak boleh. Terus ah, akhirnya ya udah obat satu paket itu habisin tiga hari. Tapi kalau tetap batuknya itu tetap nggak sudah itu. Terus akhirnya saya ke dokter ahli kan minta rujukan hanya minta rujukan terus di rongsen paru-parunya itu bersih. Ternyata itu mungkin didiagnosa lagi di perjalanan yang paru-paru itu diobati lagi 3 hari itu obatnya ternyata juga obatnya habis ya tetap aja kalau belum. kena AC batuk terus Iya. malam-malam itu malah tenggorokan itu membengkak gitu loh Oh, jadi terus? bernapas itu angel terus Hmm, sakitnya tuh gonta-ganti dari leher ke bawah iya. terus hari berikutnya agak tengah terus Hmm, agak pangkal kembali ke sini pokoknya sekitar leher terus gitu. iya. Nah setelah itu saya tuh niat sih pengen ke dokter THT tapi Ah, terus? kebetulan dokter THT itu kan yo mahal banget tuh saya itu kan lagi banyak biaya untuk anak-anak terus Hmm, masuk nak misalnya tak nege wae kan nak bengkak itu dari bakteri saya kan delok Google gitu loh ke iya. bakteri virus ini gitu bagus saya berkembang gitu terus saya ingat sama PNG kan itu membunuh bakteri Hmm, membunuh iya. virus gitu Ah, kan terus? terus saya ambil 2 lembar tak potong-potong jadi 16 itu Oh, jadi terus 16. 16 Oh, terus selalu leher saya itu dari pangkal ujung ini tak templei kecil-kecil biar nggak cepet meletek gitu loh mm, terus yang iringan juga sampai yang belakang mm, terus sampai yang dada mm, sini mm, semalam itu dari mm, setengah 11 yang saya kesakitan mm. banget itu sampai bernapas itu Susah. susah bonelan bonelan air putih itu nggak bisa loh Bu sampai Iya. ya Heeh, Allah apa nih panganan gitu heeh. akhirnya paginya itu sudah Sembuh. sembuh nggak sakit Alhamdulillah. terus Rabbil ya alamin. itu Gimana? untungnya saya ingat ini Ingat ya? PNG padahal Oke di ya. rumah itu selalu ada cuman Oke. kalau belum mentok itu nggak Belum ingat itu ya? ini Oke. yang ingat hanya dokter Aldi dokter Heeh, ini iya. itu Kak. Heeh. Harman hebat ya. Hebat Oke. Gimana Harman? Oke? oke Oke. Terima kasih. Matur nuwun Bu Eka. iya Nih di sama-sama sini juga ada Bu Bu Ani Ani yang nanti juga akan memberikan kesaksian. Baik, Ibu dan Bapak sekalian, begitulah testimoni Bu Eka. Mudah-mudahan bermanfaat bagi semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh